Tervist! Mind on valunud viimastel päevadel väikene loomekriis. Ma olen nagu üritanud välja mõelda erinevaid kontseptsioone, mida siin kanalil teha, selleks, et saaks ikkagi põnev, selleks, et ma ei vlogiks kogu aeg enda igavat igapäevaelu. Ja see on mind viinud väiksesse tupikusse, nagu ikka vahel juhtub. Ja kui ma hakkasin mõtlema, et mis on praegu see tõeline asi, mille tegemist ma naudin, millest ma tahaksin rääkida ja no eelkõige ma lähtsin sellest, et ma ise tahaksin seda videot filmida, siis ainus asi, mis mulle tuli pähe, oli maalimine. Ärge küsige, ma ei taha näha mitte ühtegi kommentaari selle kohta, et ma teen seda, sest Emma Chamberlain hakkas maalima. Kui te ei ole näinud mu vlogi, kus ma räägin sellest imelikust kokkusattumusest, siis minge vaadake. Üldsegi ma arvan, et need inimesed, kes nagu halvustavalt judgivad mind sellepärast, et ma teen Emma pealt asju maha või tema pärast hakkasin maalima, need on need samad inimesed, kes saavad kurjaks, kui nende sõber või sõbranna ostab samasuguse riideseme nendega. Ma olen selles veendunud. Nii et täna me maalime ja räägime teemadest, mida te minule Instagramis saatsite. Ma lihtsalt mõtlesin, et see on sükkene väike therapy session. Ma võibolla räägin veids ka, kuidas ma üldse maalimiseni jõudsin, miks see nii haige thing on olnud. Ma ise ka ei tea ausalt öeldes. Ja ma võtan siis oma inspiratsiooni pildi ette. Ma teen midagi väga lihtsalt, sest ma juba korra üritasin seda videot filmida. Ja ma olin nii keskendunud sellele pildile. See oli selline pild ka veel. Mis oli äärmiselt keeruline, nii et täna me teeme midagi palju lihtsamat. See on nagu nii lihtne, et seda on peaaegu võimatu mess appida. Mul on tunne, et see kõik hakkas minu sellisest tundest, et ma pean... Okei, ma juba tegin selle joone kuidagi nagu naljakalt proportsioonist välja, aga mida iganes. See kõik hakkas sellest, et ma tundsin, et mul on vaja rohkem hobisid. Kui ma ise ei loonud endal aega, et midagi teha, mis ei olnud seotud kooli või tööga, siis ma tegingi ainult tööd või kooli asju. Siis ma sain aru, et maalimine on üks nendest asjadest, millesse ma võin süveneda tundideks ja ma ei mõtle millelegi muule. Aga nüüd ma ei tea hästi, kuidas seda kassi joonistada. Ausalt öeldes ma korraks keskendun. Ega ma väga hea nagu traditsioonilises mõttes joonistamises ei ole, aga mul on nagu washidega maalimise juures meeldibki see, et sa saad absoluutselt kõike teha uuesti. Kui teil on võimalus, siis maalige koos minuga. Ma soovitan, see on lihtsalt inimene. See on lihtsalt imeline, ma tahtsin öelda, siis ma lugesin inimesed, siis ma ütlesin imeline. Esimeseks teemaks ongi negatiivsed inimesed, mida ma ise võin laiendada kui toxic friends, üldse nagu inimesed, kes võibolla ei supporti täielikult seda, mida sa teed. Nüüd, mis on minu stance on the matter? Mida vanemaks ma saan, see kõlab nagu ma oleks hästi vana, seda rohkem ma saan aru, et meie igapäevane õnnelikuse tase või see, kui rahul sa päeva lõpuks siis endaga oled, kui rahule sa mingi konkreetse päevaga jääd. See kõik taandub selleni, mis toimub igapäevaselt meie peas. Ja sellepärast olen mina nagu täiega hakanud rohkem tähelepanu pöörama sellele, milliste inimestega sa veedad aega suheldes igapäev. Ja see mõjutab nii palju rohkem, kui ma oleksin osanud ennustada. Kui sul ongi näiteks päev, kus sa, ma ei tea, tunned ennast kuidagi teistmoodi või sul on kuidagi halvem tuju, siis nagu lihtsalt pööra tähelepanu sellele, millistele inimestele sa seda kurdad, kas sa seda üldse kurdad, millist reaktsioonis inimestelt vastu ootad. Ma nagu üritan olla rohkem teadlik sellega, millistel hetkedel ma milliste inimeste poole pöördun. Näiteks kui ma tean, et mul ongi mingid sõbrad, kes oskavad väga hästi nõu anda või arvamust jagada, siis ma nagu pöördungi just nende poole eriti nendel hetkedel ja kui on mingid inimesed, kelle poolt üldiselt tulebki palju negatiivsust, siis nagu mitte keegi ei keela nendega lihtsalt suhtlemist natukene võibolla kokku poole tõmmata. Okei, keegi kirjutas teemadeks tulnukad. Ma isegi ei oska konkreetselt tulnukatest väga midagi rääkida, aga hiljuti mul oli selline moment ühe oma sõbrannaga, kus me chillisime minu juures ja me kuidagi rääkisime, kuidas vahe on sõike tunne maailm reaalselt ei ole päris. Ja siis me rääkisime Rick and Mortyst, sest ta oli mingi omega, et ma soovitan seda sarja sul vaadata, bla bla bla. Ja ma nagu tundsin, mul oli sõike faast, ma ei suutnud mitte ühtegi telesarja vaadata, mitte isegi telesarja, Netflixi sarja, ma ei suutnud ühtegi sarja vaadata, sest iga sari võttis minult nii palju emotsionaalset energiat. Ma lähen asjadesse nii sisse. Ma nagu elan nii kaasa ja siis päeva lõpus ma isegi ei viitsi neid vaadata, sest ma olen nagu nii keskendunud. Ja siis ma hakkasin vaatama Rick and Mortyt ja ma sain aru, see on olnud see sari, mis on mu elust olnud puudu. Sellised seostus mul esimese asjana tulnukatega. See on avardanud mu loovust või nagu loomingulisust hoopis teistmoodi. Me esimene step on tehtud, terjast isegi ei näe. Ma tegin valgega selle keskmise osa, sest tõeliselt kunstnikud ei jäta kunagi valget laiku paperile, vaid sa arvid selle valgega üle. Sinu kogemus vaimse tervisega, ärevus, depressioon ja nii edasi.
minu mõelest see on üks nendest teemadest, millest on järjest keerulisem avalikult rääkida, sellepärast, et inimesed on järjest rohkem teadlikud selle teema koha pealt, järjest rohkem olen mina aru saanud, kuidas ma olengi valesid labeleid pannud valedele asjadele. No näiteks, sul ongi mingi veits halvem päev ja sa oled mingi appi, mul on depressioon on ju, see on nagu kaks täiesti erinevat asja. Mis on nagu üks põhjus, mille pärast ma nagu üks hetk tundsin, et peab ettevaatlik olema, kui nendest asjadest rääkida. Ma ei tahaks kalduda ka teisse äärmusesse, nii et ma proovin nagu rääkida asjadest nii adekvaatselt või nii, kuidas need minule tunduvad. Ma olen täiesti veendunud, et absoluutselt igal inimesel on mingeid issuesid vaimse tervisega mingil hetkel elus olnud. Nagu see on nii palju rohkem common, kui me arvame või kui võib-olla tundub, kui see ise ei ole väga heas kohas. Ja kuna ma ise olen suur enesarengu propageerija, siis paljudel asjadel ma olen proovinud nagu omal käel lahendused leida, mis mingitel hetkedel ma arvan, et on väga hea loogika, sellepärast, et meil kõigil ei ole raha, et iga probleemiga tõtata terapeudi juurde. Ja üleüldiselt sina oled see, kes lõppude lõpuks enda probleemidega elama peab, nii et mida kiiremini sa suudad ise võib-olla neid lahendusi leida, seda parem on. Ja sellepärast ma olen ka paljud nii-öelda probleemidega suutnud ise toime tulla ja see on nagu olnud minu jaoks jõukohane. Ma tegelikult ühe korra olen ikkagi ka teraapias käinud, mis oli siis, kui me salvestasime ühe terapeudiga podcasti osa. Ma panen selle descriptionis. Ja siis enne, kui ma hakkasime salvestama, ta tegi minule sellise mini-sessioni, kus ta rääkiski põhimõtteliselt mingitest põhimõtetest, mis on mind hiljem täiega aidanud. Aga ma olen kuidagi ise omal käel proovinud oma asjadega toime tulla, mis absoluutselt ei tähenda, et kui sa tunned, et sul on abi vaja, sa ei peaks minema. Absoluutselt peaksid, kui kindlasti peaksid ja ma arvan, et see võib väga palju aidata. Ma arvan, et ma ise siis tean, et võrreldes sellega, millega teised inimesed peavad hakkama saama, minu probleemid on küllaltki jõukohased mulle endale. Kogu selle jutu point on see, et ma ei ole käinud spetsialist juures ja keegi ei ole mulle kunagi midagi diagnoosinud. Aga ma tean, et mingitel hetkedel on mul võib-olla keeruline hakkama saada, sest mul tekib ärevus. Ja ma nüüd väga loodan, et see on õige termin selle jaoks, tänapäeval ju kunagi ei või teada. Ja mind on lihtsalt nii väga aidanud journalimine. Ja mida ma siis journalimise all mõtlen? Ma olen siis praktiseerinud sellist praktikat, kus ma iga hommik kas või 5 minutit kirjutan midagi. Selle kohta ma võin ka ühe ägeda video alla linkida, kus üks äge autor räägib sellisest nii-öelda loogikast nagu morning pages. Ehk sa põhimõtteliselt iga hommik kirjutad kas või midagi, ükskõik millest. Ja kuidas see ärevusega seotud on siis see, et kui näiteks see päev ongi midagi mind ees ootamas, mis tekitab mul ärevust, siis kui sa kirjutad selle ülesse, mis sulle täpsemalt muret tekitab, siis te olete üllatunud, kui palju väiksemaks see mure või hirm sellel hetkel muutub. Ma täiega soovitan üldse journalimise maailma süveneda. Eriti siis, kui sa on tunne, et sa ei kontrolli enam väga oma enda mõtteid, sellise tunne, mis minul oli, mul tulid ärevad mõtted, kahtlevad mõtted, igasugused nagu halvad mõtted pähe ja ma ei suutnud neid ära saada. Ja vot sellega aitaski journalimine mind väga, sest sa kuidagi tuled hästi kohale oma enda pähe. Saad aru, mida ma mõtlen. Kuidas te teha oma podcasti ja kas see on kulukas ettevõtmine? No, see on täpselt nii kulukas, kui sa ise tahad, et see oleks. Ja see oleneb väga sellest, kui tõsiselt sa seda ettevõtad. Minu mõelest podcastimine on nii kuidagi cool formaat, sest sellel ei ole võib-olla sellist sotsiaalmeedia influencer silti küljes. Nagu YouTube videotel mul on tunne, et hirm või see sildistamine või asi on palju rohkem teemas. Podcasti puhul kuidagi absoluutselt kõik teevad tänapäeval podcaste. Äge, kuidas täiesti tavalist inimest, kes muidu võib-olla sotsiaalmeedias ei ole üldse midagi nii väga teinud või nagu ei ole nii väga, ma ei tea, esineja tüüpe või mis iganes. Absoluutselt kõik võivad seda proovida. Ta saab teha väga-väga kulukalt ja seda saab ka teha väga-väga odavalt. Kuigi ma olen suur fänn heal helikvaliteedil, siis podcastide puhul kaalub igal juhul sisu üle selle kvaliteedi. Kuigi kui sa mõtled nagu traditsioonilisel moel podcasti, ehk mitte videopodcasti, siis ainus asi, mida kuulajad kuulevad, ongi su heli. Ehk kui nagu on võimalus, siis oleks hea sellesse kvaliteeti panustada, sellepärast, et see ikkagi teeb seda kogemust veidikene paremaks. No mikrid ja selles mõttes tehnika võib väga expensiveks minna väga ruttu, nii et ikkagi ma soovitaks kõigepealt võib-olla see sisuline pool korda saada, katsetada odavamate variantidega, et teada saada, kas üldse sulle meeldib, kas üldse tahad seda pikaajalisemalt teha. Lõpude lõpuks ma üldse soovitan researchida, vaadata videoid, rääkida inimestega, kirjuta kas või mulle ja on need
advice hea meelega, kui sa seda tõesti tõsiselt tahad ette võtta. Osa, ma olen nüüd jõudnud selle kassi kõrvade joonistamise juurde ja ma olen ikka aru saanud, et ma selle maalimise koha pealt olen hea lihtsalt värvi nagu laiali ajamises, mitte niivõrd päriselt joonistamises. Palun räägi gümnaasiumi lõpetamisest endal see ees ja närv nii püsti. Mega palju küsitakse kogu selle eksami teema kohta, et mis mu ikka need tulemused olid ja kui hästi mul ikka läks ja kuidas ma selleks ikka õppisin ja nende tulemuste koha pealt ma ütlen nii palju, et me plaanime sellest podcastis rääkida. Me tahame teha ideaalist tervet episoodi akadeemilise edukuse ja kogu nagu selle kohta, sest mul endal on väga palju isiklikku kogemust. Aga kui räägida nagu gümni lõpust üle üldiselt, siis ma lihtsalt teiega soovitan võtta viimast koos väidetud ajast oma klassikaaslastega. See on nagu üks nendest asjadest, mis teeb ka väga emotsionaalseks, üks asjadest, mida pärast nagu nii palju ei ole, kui sa kooli ära lõpetad, nagu ikka sa võid suhelda inimestega, aga seda nagu kogu kambaga koos olemist ei ole enam nii palju. Aga ühelt poolt on aru, et mega lihtne öelda, et ära stressa selle pärast nii palju. Kuigi ma ise olin see vend, kes räigelt stressas, isegi kui mul pole neid eksami tulemusi vaja. Oh my god, ma tegin selle kõrva nii ümaraks, aga ta peaks olema nagu pointy. Aga point being, proovi endale luua mingisugune süsteem õppimisel. See mul nagu täiega aitas, et sul on mingi plaan, mida sa teed iga päev. Nagu ma soovitan kulutada aega selle kordamise plaani tegemisele, sest see andis mulle mega palju meelerahu. Ja ka siis, kui see eksamipäev reaalselt käes on, sa saadki endale lihtsalt öelda, et ma õppisin, ma nägin vaeva, tuleb, mis tuleb. Ja minu näiteks tulligi, see, mis tuli. Isegi kui ma ei tunne, et see oleks see tulemus ja see oleks olnud võrdväärne sellega palju ma panustasin, siis nagu minu jaoks jääb alati see teadmine, et ma panustasin. Kui see kõik oli lõpuks läbi, mul isegi nagu sellest emotsionaalset kuidagi kurbust väsi ei püsinud väga kauast, no sain aru, et nii palju ägedam aega on tulemas. Fear of missing out, ehk siis lühendina FOMO, ehk siis asi, millega mina olen väga palju kokku puutunud, asi, millest ma olen ka väga palju rääkinud. Minu jaoks nagu FOMO, ehk hirm jääda millestki ilma, väljendus mõnda aega tagasi eriti tugevalt sotsiaalsete kokkusaamiste või ürituste puhul. Ehk põhimõtteliselt see ongi see, kui sul on mingi sõbrad või asjad teevad midagi, mingil põhjusel sa ei saa näiteks osaleda või sa ei taha osaleda ja siis sul on tunne, et sa jääd millestki ilma. Kui ma olengi otsustan mingil põhjusel mitte näiteks minna mingil üritusele, siis mind aitab see, kui ma tuletan meelde, miks ma otsustasin sinna mitte minna. Näiteks võib-olla see ongi mingisugune kogunemine, mingisuguse seltskonnaga, kelleks ei tunne ennast kõige mugavamalt. Nagu see on nii lihtne lihtsalt keskenduda sellele tundele, et oh my god, ma jään millest ilma, oh my god, nad räägivad kõik sellest koolis. Ma lihtsalt nagu tuletan meelde, miks ma sinna ei läinud ja kas see on väärt nagu ennast sinna olukorda panemiseks. Ehk minu jaoks oli tihti peale see, et võib-olla need inimesed ei olnud minu jaoks see, võib-olla ma ei tahtnud sel hetkel pidutseda, kui see oli mingi peoolukord. Kui ma nagu piisavalt palju keskendusin sellele, et okei, ma ei tahaks oma aega praegu nii veeta, siis mul hakkas palju parem. Plus, ma täiega soovitan sellisel juhul enda sõprade ringi laiendada, kui sul on kogu aeg näiteks samade sõpradega tunne, et sa tahaksid osa võtta mingitest asjadest, aga sa ikkagi nagu teistpidi ei taha. Võib-olla lihtsalt omada erinevaid sõpru, erinevaid tuttavaid, erinevateks põhjusteks. Ehk ongi, kui sul on, ma ei tea, üks seltskond, kellega on väga tore pidutseda, siis võib-olla leida endale mõni muu sõber või sõbranna, kellega on tore raamatuid lugeda ja teed juua. Also, miks see maalimine nii satisfying on? Nagu ma värviks oma tulevuse kodu aeda ja see on nii mõnus. Kui sa tahaksid kuskil mujal elada, siis kus ja miks ja mis oleks see inspiratsioon selleks? Mul küsitakse seda rast kogu aeg, aga nagu ma olen nii rahul sellega, kus ma praegu olen, et mul on nii raske sellele küsimusele vastata. Kuigi ajapikku järjest enam on mind hakanud kutsuma sellised soojad maad ja ma nagu täiega kujutan ette, et kui mul ongi ülikool läbi ja täpselt see faas, kus nagu sa ei ole enam tudeng, aga sa ei ole nagu mingi pereema ka, siis ma täiega kujutaks ennast noored eeskasvanuna ette elamas kuskil nii-öelda palmi all või mõnes kohas, kus ongi aasta ringselt soe, kas või mõned aastad lihtsalt sellepärast, et Eestis sa ei saa seda kliimat. Ma selle koha pealt armastan Eestit, ma armastan, kuidas meil süsteemid toimivad. See on üks põhjus, miks ma näiteks välismaal ei tahnud õppima minna, sest ma tean, et see nagu info liikumine või mingid põhimõtted, mis meil Eestis on nii normaalne, et ei ole. Et ei ole igal pool mujal normaalsed. Eestis on nii palju, mis mul selle juures meeldib. Ja mingit ma olin täiega välismaal elamise ja õppimise kõige selle vastu nagu oma perspektiivist, et mina ei tahaks seda kunagi teha. Aga siis ma sain aru, et võib-olla mul on vaja seda. Või võib-olla ma lihtsalt hakkasin Marti Hallikuga suhtlema ja tema väga propageerib välismaal elamist, sest see arendab sind, mis tegelikult on täiesti õige. Aga ma olen hakanud mõtlema küll, et mul oleks hea kogeda mingit muud kultuuri, sest see kuidagi tõstab su kohe välja sellest, et nagu maailm ongi ainult Eesti või maailm ongi ainult sinu koduküla või maailm ongi ainult see, kellega sa keskkoolis käisid. Aga painting hakkab valmis saama, ma ei teagi, mida teha.
Üks nagu ülispetsiifiline küsimus oli, kas peale pikka koolipäeva jätkub veel motivatsiooni muid asju teha või pigem on chill time? Mis on ülispetsiifiline küsimus, aga miks ma selle valisin oli, et mul on ülispetsiifiline vastus sellele? Et seda tunned, kui te väiksena või tegelikult ka täiesti gümnaasiumis veel, tulete koolist koju, kui sa oled endaks 8 tundi koolis olnud, on ju. Ja see tunne, kui sa tuled koolist koju ja oletame, et sa isegi ei pea veel nii väga õppima ja sa lihtsalt eksisteerid korraks. Sa vaatad telekat ja sa sööd kohukest. Ma loodan, te teate, millest ma räägin. Ma ei ole seda tunnet tundnud peaaegu, et mitte kunagi. Kunagi põhikoolis see oli teema, ma mäletan, kui nagu oligi see, et sa ei suutnudki hakata kohe õppima ja ei olnud nii palju õppida, siis sa tegid seda. Aga nagu juba gümnaasiumis saadik alates ma vihkan seda tunnet, kui mul ei ole koduseid töid kuhugi lükata. Vihkan seda tunnet, kui ma näiteks pühapäeval pean õppima, sellepärast, et ma ei saa enam edasi lükata, sest homme on esmaspäev. Ma vihkan seda tunnet, kui ma hakkan õhtuti liiga hilja õppima, sest siin ma ei saa nagu teha pausi, kui ma jooksen täiesti kokku, mind nagu häirib mentaalselt see mõte, et mul pole nagu varu aega. Ja sellest pärast ma ei ole lasknud endal puhata reaalselt mingi 5 aastat. Täie tõsiduse juures ei ole väga, nagu see ei ole absoluutselt mingi nõuanne, mida järgida. Lihtsalt juba gümnaasiumis saadik ma tulin koju ja ma juba mõtlesin, mida mul oleks vaja õppida, kas ma jaksaks midagi ära teha kohe. Ja ma puhkasin ainult siis, kui ma tundsin, et ma ei saa enam muud moodi, mis on suht haige. Aga minu jaoks nagu mingitel hetkedel tuli täiega kasuks, sest ma saingi õhtul selle puhkaja. Aga nüüd, kui nagu ülikool on veel eriti nii lebo, et ma peaaegu ei peagi nii-öelda õhtuti õppima, siis ma nüüd täna otsustasin, et ma kavatsen endale anda sellist nagu tulin just koolist koju, vaatan telekat, söön kohukest aega. Ma teen selle ühe täpse koha siit ära. Okei, miski pärast ma ju ei haaku mitte ühegi selle küsimusega. Nagu neid küsimusi on, aga mul ei tule ühtegi nagu lugu või mingit head pointi seoses nendega meelde, nii et ma räägin oma peast asjadest. No, minu lugemisteekond on veidikene stoppi saanud hetkel, sest ülikoolis on meil nii palju kohustuslikku materjale, mida lugeda, et ma lihtsalt ei jõua kõiki oma raamatuid hetkel lugeda. Soovitustega ma olen ka natuke jänni jäänud, sest ma kuidagi loen raamatu läbi. Minu jaoks selle soovituse kirjutamine Instast tundub nagu nii suurete võtmine, sest sa pead võtma ühe story kaardiga kokku nagu kogu video pointi. Aga üldiselt ma arvan, et ma olen suhteliselt heas mentaalses headspaces olnud. Ja no ausalt öeldes, no kui ma oleksingi väga halvas kohas, kas ma tõesti suudaksin teha videot maalimisest ja rääkida journalimisest? Ma lasen natuke kuivada ja veits brainstormin, kas ma tahan siin midagi juurde lisada ja olen kohe tagasi. Ma nüüd võtsin aega, et võidike hinnata seda tööd, mida ma siin teinud olen. Ma võin teile näidata ka. Hetkene lõpptulemus on siis selline. Ja ma ütleks, et ühe kunstniku tõeline, kõige suurem väljakutse on aru saada, millal lõpetada, millal oma tööd mitte enam näppida. Ja mitte, et ma oleksin kunstnik, aga ma lihtsalt üritan ennast mitte läbi põletada. Ma tihti nagu teen seda uute hobidega, et ma võtan mingi uuesja kätte ja ma teen seda nii palju, et mul saab villand nii ruttu. Ehk ma olen tõsiselt üritanud mitte liiga palju maalida ja kuigi ma praegu tahaksin jääda siia igaveseks ja seda edasi teha, siis ma tean, et ma ei saa seda teha, sellepärast, et muud kohustused ootavad mind kahjuks. Ma olen mitte kunagi olnud see inimene, kes oleks mingi kunstitunnis väga hea. Nagu ma vihkasin kunstitundi. Ma nagu endiselt ei oska väga hästi joonistada, aga ma vannan see tegevus, kui sa maalid, selles on midagi nii kuidagi rahustavat või kui, miski pärast see mulle nii hästi istub. Ma tõesti soovitan seda katsetada ka inimestel, kes muidu seda ei teeks. Just saying, nii et. Mul oli teiega täna nii vahva. Ma loodan, et teil oli minuga ka. Saime veidikene chatida ja koos maalida, sellepärast, et miks mitte. Ja näeme teiega järgmisel nädalal uue vahva videoga. Tšau!